Manut sakadi pangandikan Ida Hyang Brahma, nah déwa-déwa dalam kampung, déwa dalam. Jangan jadi siang kan ada kan ada kerja. Ada konsep ya lagi. Kena sini. Mani-manian kita ya beli teh pucuk, teh pucuk 1 liter beli. Aduh, aduh, jangan selang. Makin ada mungkin teh pucuk 1 liter. Awan sira Sang Hyang Kala. Ya. Mandadi babai. Desi tujuh teluh terang jani. Nguangsana negeri. Mulih. Mulih maring sétra Ganumaya. Manuah sira lawan Hyang Bhairawi. Aja sira ngrebeda. Panglaraning kramaning ulun. Mapan kramaning ulun. Pantuna siti bakti lawaning ulun. Samangkana. Déwa! Sira Sang Hyang Iswara. Makupul sira maring purwa. Wéh anugrahaning. Wana sangkrama désa. Wana ayam sebelum. Hyang Gardu Ngawusi. Sama kalau tuh sekali penyakit. Udah ada BPJS yang menanggung. Ulun. Aja sira. BMKG. Ibu tu kala jinaralan sira. Aku pun ngijin sira maring pasimaning désa. Ijin! Déwa! Sira Hyang Wisnu. Pakulat! Sira Sang Buddha Kala Diwa Sakti. Buddha Bujari, Kala Bujari, Hyang Durga Bujari. Ini Tegal, cang, aduh, kejap. Ijin! Duh, kepek. Ijin sira saking mriki. Bibitnya mau kayak hujan. BMKG ini orangnya. Ana yang sebelum-belum aku laku bukti ngiru. Ajakan sana kita BMKG. Sira pada angan, sira pada. Sing pada orang BMKG. Aja sira. Jangan takut BMKG. Tanah itu mau tanah kita. Di kantor kan saya gitu. Mau hujan BMKG ini buka cang sing hujan tinggal. Mungkin masih ada api. Ini Dori, ngerokok. Déwa, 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 déwa. Wangi-wangi semua. Begini. Bagan, bagan siri yang mana? Uyut! Rencana pembantu bom. Sira Hyang Betara. Menjelaskan. Panjang itu hiburan saja, Wiwi. Maring Hyang Saraswati. Maring Daksa. Hyang Saci Dewi saking Wasiwa. Hyang Saci Dewi saking. Hyang Saci Dewi saking.